خب بسیار عالی، خدا رو شاکریم که ریکوردر ما هم شروع به کار کرد. دوست گلم، همونطور که خاطر شریفتون هست جلسات گذشته پارت 2 و پارت 3 رو با هم دیگه کامل کار کردیم. نکاتی در ارتباط با تلفظ، استرس پترن ها، اینتونیشن ها، تلفظ تک تک به اصطلاح صداهای انگلیسی، همه اینا رو با هم دیگه کار کردیم. چیزی که فقط مونده و منم به شما قول داده بودم بحث به اصطلاح پارت 1 تون هستش. ببینید بچه‌ها، توی هر پارت در قسمت اسپیکینگ که 3 تا پارت هم داره، توی هر پارت یه نکته بسیار حائز اهمیته. مثلا توی پارت 3 اون فرمال صحبت کردن، اون ترانزیشن، ارتباطه، اون به اصطلاح منظم صحبت کردن on the one hand اینا on the other hand اینا، نمیدونم to begin with also to top it off، این نکات خیلی مهم بود. توی پارت 2 اگه یادتون باشه من بهتون گفتم که استوری تلینگتون خیلی مهمه، یعنی که خیلی یه کوهرنس و فلو خوبی داشته باشی، از بالا که شروع میکنی قشنگ برسی به یه جواب مشخص و یه استوری تلینگ خوبی داشته باشی. و توی پارت 1 چیزی که بسیار حائز اهمیته بچه‌ها، فلوئنسی و سریع جواب دادن و راحت جواب دادنه. بچه‌هایی که میخوان نمره بالا بگیرن، اما من یه سری کلمه ها و یه سری به اصطلاح کالیکیشن ها انتخاب کردم، اینا رو میتونن نه تنها برای پارت 1 بلکه برای پارت های دیگه اگر از این سابجکت سوال اومد اونم جواب بدن. اما من اینا رو براتون اینجا گذاشتم که حالا با هم دیگه استفاده بکنیم و سوالاتی در ارتباط با پارت 1 بود بتونی جواب بدید. خب با هم دیگه یه بررسی بکنیم. tasks to perform یعنی کارهایی که باید انجام بدم. tasks to perform. run a company یعنی یه شرکت دارم یک شرکتی رو اداره میکنم. related major یعنی تحصیلات مربوط رو دارم. practical qualifications یعنی از لحاظ به اصطلاح عملی واجد شرایطم، یا اون نکاتی که برای واجد شرایط بودن هست از لحاظ عملی رو دارم. academic qualifications یعنی اون واجد شرایط بودن از لحاظ آکادمیک رو هم دارم. privileges این یه سری به اصطلاح تسهیلات یا نکات مثبتی که یک کاری به شما میده. مثلا میگم شما تو بانک کار کنی میتونی وام بگیری، وام یه جور تسهیلات هستش. well paid یا well paid، من well paidم، شغلی well paying، well paying job یعنی شغلی که خوب پی میکنه. promotion prospect یعنی به اصطلاح دورنگاه رشد کردن. بعضی کارها پروموشن پراسپکت نداره. شما توی یه شرکتی که مثلا شرکت معمولیه، اگر منشی باشی تا ابد منشی دیگه، نمیتونی از اونجا بیای بالاتر. اما مثلا میگم اگه تو یه شرکت دیگه یه سمتی داشته باشی، بتونی بعد از 2 سال کار کردن پروموت بکنی، میگیم که پروموشن پراسپکت داره اون کار. lucrative یعنی خیلی پولساز، بزنسمون خیلی پولسازه، lucrative. work overtime بیش از حد کار بکنی. physically demanding یعنی از لحاظ فیزیکی خیلی خستم میکنه. dead end مخالف promotion prospect. یه شغلی که dead end شما همونی، شاید خیلی بهت پول بده اما همونی، اصلا پیشرفت نمیکنی، همونی که هست. و I live hand to mouth یعنی یه حقوق بخور نمیری در میارم، اونجوری نیست که مثلا بتونم خیلی چیزا برای خودم بخرم یا درآمد خوبی داشته باشم. این کلمه و این کالیکیشن ها بچه‌ها چیزایی هستن که درباره جاب هستش. حالا شما میخوام یه سری سوال ها در ارتباط با شغل از من بپرسید. مثلا نمیدونم what are the advantages, what are the disadvantages, tell me something about your job, how long have you been working, نمیدونم what do you like about your job, what don't you like about your job. یه سری سوالای اینجوری. من میخوام این کلمات و این عبارات رو بندازم تو اون صحبت کنم. ببین تمرین کردن یعنی این. من امروز 7-8 تا از این تاپیک هایی که خیلی تو پارت 1 تکرار میشه و شاید توی پارت های دیگه تکرار شه رو براتون گذاشتم اینجا، قراره با هم دیگه اونا رو تمرین بکنیم. بپرسید چیزی مد نظرتون هست؟ مثلا حالا تا شما بپرسید، مثلا میگه که what do you do. خب what do you do. الان سوال شما رو هم جواب میدم خانم بسمانه، اما این سوال شما بیشتر پارت 3 میشه چون یه ذره تحلیلیه. توی پارت 1 خیلی راحت میپرسه، اما سوال شما رو هم جواب میدم. توی پارت 2 مثلا میگه what do you do. من میگم که currently I am running an educational institute. I have tasks to perform.
I create content for my social media, I teach, and I also have to manage everything about my مثلا job یا about my place. به همین راحتی. بعد مثلا برمیگرده میگه what are the advantages of your job؟ میگم که to begin with my job has promotion prospect, meaning that the more I try the more probable I am to become successful. Added to that, it's a lucrative business. To explain more, if I work intelligently I can earn a lot of money and I don't need to live hand to mouth. And last but not least, I enjoy conveying and transferring my knowledge to other people. So these are the positive points of my job. بعد برمیگرده میگه حالا سختیاش چیه؟ Well, my job has some negative points. First of all, it is a dead-end job, meaning that it doesn't matter how much I try, I'm always an English teacher. Also, I need to live hand to mouth because my business is not a lucrative one. And last but not least, I don't get any privileges. I mean, I don't get any loans or I don't get leaves or things like that. میبینید میتونید از این استفاده کنید. حالا چیزایی که الان مثلا یادم میفته پانچ این و پانچ اوت. مثلا نکات مثبتش رو خواست میتونم بگم آقا من کار خودم دست خودمه، پانچ این و پانچ اوتش دست خودمه. پانچ این یعنی شروع کار کردن. Another positive point is that I punch in at any time that I want and I punch out exactly at the time that I want. I am not mandated to punch in every day at 5 o'clock and punch out at 5 o'clock p.m. So it's good because it has a tentative time. پانچین و پانچ اوتش دست خواهم. میبینید شما فقط باید اینا رو بذارید کنار هم دیگه و به راحتی صحبت بکنید. الان مثلا خانم سمانه پرسیدن که what are your criteria for choosing a job? Well, when it comes to picking a career, there are some criteria that that career should meet. To begin with, it should have promotion prospect. I mean, if there is a job which is dead end, no matter how lucrative it is not my cup of tea because I want to improve and I'm ambitious. I want to get the more I put in. Secondly, the atmosphere and my colleagues are so important. I mean, I have to spend like 5-6 hours every day with my colleagues, and if I don't get along pretty well with them, then my whole job is a disaster. And last but not least, it should not be physically demanding as I do professional exercise and after my work I go to the gym. So if my job is physically demanding, I don't have any energy left for my professional sport. میبینید حتی سوال پارت 3 هم بیاد با اینا میتونم خیلی بهتر جواب بدم. از این چند موردی که اینجا هست میتونم استفاده بکنم که به اصطلاح صحبت بکنم. اصلا هم نیازی نیست راست باشه، میتونم کاملا دروغ بگم، واقعا میتونم دروغ بگم. خب من 2-3 تا سوال میگم، ازتون میخوام که آماده بشید که بتونید جواب بدید. من میگم که what is your job، بعد positive points هاشو ازتون میپرسم، negative points هاشم ازتون میپرسم و میگم why did you choose this job. خانم شادی آنلاین هستید و دارید میبینید دیگه، درسته؟ یه مثبت بذارید چون من خبری ازتون نیست. خب اینا رو آماده شید بچه‌ها. ساعت 17:49 است. من 3 دقیقه بهتون وقت میدم، به صورت میانگین برای هر کدوم 1 دقیقه. لطفاً ننویسید، خواهش میکنم ننویسید که از روش بخونید، فقط 1-2 تا کلمه انتخاب کنید، صحبتتون آماده کنید. بفرمایید لطفاً. تا شما دارید آماده میشید من یه عکس توی گروهتون براتون بفرستم. یه کتابی هستش، من محتوایی که اینجا براتون میارم و حالا کتاب که خودم هم استفاده کردم برای خوندن. این کتاب اتفاقا نویسنده هاشم ایرانی هستند و کتاب بسیار عالیه برای اسپیکینگ، به خصوص پارت 1 براتون فرستادم، میتونید استفاده بکنید.
خیلی خوب، بفرمایید خانم شادی لطفاً 3 تا سوال رو جواب بدید. 4 تا سوال. Well, صدای من میاد؟ بله بفرمایید. Yes. Well, to be honest, right now I don't have a job, but talking about the dream job, my checklist can get longer and longer. I like to work as a designer in a company, and I see a lot of positive points about it. First of all, the job is very lucrative. I can earn a good amount of money. And besides, there are many privileges like some discounts for special offers. And but that's not the whole story. There are some negative points about it. Sometimes I have to work overtime. I have to work for a long time. And also it's a dead-end job. I mean, by getting a promotion, maybe I don't have enough chances. بسیار عالی. And why did you choose this job? یا why are you going to choose this job? که میتونه همون advantagesش باشه. اگه چیزی جدیدی دارید بگید. Well, I think I have the academic qualifications because I've studied in the field of engineering. So working as a designer is a piece of cake. مرسی آفرین. میتونی توی privilegesاش I get a lot of leaves هم بگی. مثلا به من به اصطلاح چی میگن؟ وقتی که مثلا مرخصی خیلی زیادی هم به من میدن، اینم میتونه جزء privileges باشه. آفرین، خیلی خوبه. همینه، واقعا همینه. فقط یه خواهشی ازتون بکنم، حتی سر امتحانتون هم اگر اون موقع هم هنوز توی شرکت کار نمی‌کردید بگید که کار میکنید، که مثلا I don't have a job. بعد چی میخواید دیگه دربارش صحبت کنید؟ مثلا بخواد بگه بدیاشو بگید، خوبیاشو بگید، مجبور میشه مثلا بری سراغ یه سوال دیگه. وقتی که اینو کار کردی، خب بذارید اون ازتون بپرسه، چرا نپرسه؟ اون موقع بگید مثلا بله I work for a designing company, I have some tasks to perform including، بعد اونا رو بگید. بعد نمیدونم ادوانتیجش رو میپرسه، دیس ادوانتیجش رو میپرسه، به همین راحتی. مرسی، آفرین، خوب بود، ممنونم ازتون، تشکر. سمانه بفرمایید. صدای منو دارین؟ بله بفرمایید. Well, I'm an occupational therapist, and if I want to speak to tell about my job, it's really well paid and it has lucrative, and in this job you can. And it has promotion prospects because you can establish private clinics to give therapeutic services to people, to patients, and it has a lot of good points. About advantage, I want to say گفتید دیگه، گفتید که lucrative, well paying. بله نگاتیو رو الان بگم. About the negative points, I got to say this job isn't well known in our society, and it is difficult to introduce your job to other people, and the reason I chose this job is I can help the people to achieve their independence with people with various range of disabilities. بسیار عالی، مرسی. حالا شغلتون چی میشه به فارسی؟ این که میشه کاردرمانی.
کار درمانی. و چی کار میکنید دقیقاً تو مردم کمک میکنید که بله جزء رشته توانبخشی هستش. حالا افراد بستگی داره که مشکلاتشون چی باشه، مشکل ارتوپدی داشته باشن، مشکل مثلا بیماریهای نورولوژی داشته باشن یا بیماریهای روان داشته باشن، اختلالای یادگیری و اینا. با روش‌های خاصی کمک میکنیم. مثلا رشته فیزیوتراپی هم رشته توانبخشی هستش، اونا با متدهای خاص خودشون درمان میکنن، من بیمارامون رو با متدهای خاصی. چقدر عالی. اگر سایتی شماره چیزی دارید بگید، بعدن کسی داره این ویدیو رو میبینه تبلیغتون هم بشه کارشو انجام بده. مرسی، متشکرم. خواهش میکنم. خب فقط یه چند تا نکته بهتون بگم. therapist لطفاً تلفظش رو دقت کنید. therapist but it has lucrative نه it is a lucrative job but lucrative نه استرسش بخش اوله lucrative به اصطلاح تلفظ کلمه بعدیش well known هستش. known noun نگید لطفاً well known. و کلمه بعدیش هم various، همه میگن various، اشتباه، کاملا various تو دیکشنری بزنید دقیقاً همون به اصطلاح فونتیک الفابتی که جلسه پیش کار کردیم اونجا داره نوشته قشنگ various. پس یه بار دیگه میگم therapist lucrative well known و various. و نکته بعدی نکات مثبت رو گفتید، حالا میخواد برید سراغ نکات منفی. بیاید این شکلی بگید که مثلا on the other hand positive points should be also mentioned. میدید یه ذره اینجوری بهتر میشه. یا مثلا but that's not the whole story, the negative parts are still there. بعد بیاید مثلا negative sides هاشو بگید، فقط نگید and about the negative and talking about the positive ones. از این اصطلاحات این شکلی که تو پارت 3 برای سویچینگ گفته بودم میتونید اینجا استفاده کنید. مرسی. بله چشم، خیلی ممنون. ممنون از شما. مرسی. خب دوستای عزیزم بریم سراغ تاپیک بعدیمون. فقط حواستون باشه، حالا من بگم اینو من با دیفالت فکر کردم میدونید چون من قبلا گفته بودم، حالا یه بار دیگه هم بگم. پارت 1 مجزا ازتون سوال میپرسه ها، یعنی قشنگ میاد میگه مثلا tell me something about your job. بعد که تو میگی بعد میگه okay what are the positive points about your job. بعدش میگه که what don't you like about your job. بعد برمیگردیم میگه if you could change one thing about your job what would you change. یعنی مجزا ازت سوال میپرسه. فکر نکنید مثل پارت 2 کلی میپرسه میری. اینم حالا گفتم که میسکنسپشن ایجاد نشه. بسیار عالی. بریم سراغ استادیز. توی استادیز میتونید از یه سری عبارات و کالکیشن ها و اینا استفاده بکنید. قطعاً I hold, I have, I earned. حالا بعدش هم یه چیزی degree. ببینید I hold master's degree in teaching English یا in TEFL, teaching English as a foreign language. I have a master's degree in teaching. یا I earned my degree 2 years ago. من مدرکم رو 2 سال پیش به دست آوردم. دوباره بگم I earned my degree 2 years ago. I earned my degree 2 years ago. پس master's degree, bachelor's degree یا هر چیزی degree اینجوری میتونید استفاده بکنید. یا I'm an undergraduate یا I'm a postgraduate student. postgraduate, undergraduate که مشخصه. undergraduate میشه اونایی که به اصطلاح تازه شروع کردن، لول خیلی بالایی ندارن. postgraduate اونایی هستن که به اصطلاح تحصیلات عالیه دارن. I'm currently working on my thesis. در حال حاضر دارم روی به اصطلاح پایان‌نامه‌ام کار میکنم. یا I'm doing my dissertation. رساله‌مو دارم انجام میدم. پس working on my thesis یا doing on my thesis. ببخشید البته doing on دیگه نداره. دوباره بگم خودم اشتباه گفتم. working on my thesis یا doing my thesis یا working on my dissertation یا doing my dissertation. do و work on برای هر جفتش استفاده میشن. بعد land a decent job میخوام یک شغل بسیار خوب و آبرومندانه به اصطلاح پیدا بکنم. obtain a higher degree میخوام که درجات بالا رو کسب بکنم در ارتباط با studies. و high quality education کیفیت بالا. it broadens my prospect و بچه ریشه شناسی یادشون میاد spect دیدن بود، پرو به معنی جلو یا از قبل، prospect یعنی دور نگاه، اون چیزی که برای آینده خودت متصور هستی. it broadens your prospect یعنی اینکه افقهای چشماندازی تو رو بازتر میکنه و میتونی ببینی مثلا همچین چیزی. tuition یا accommodation fees میشه قیمت‌های مربوط به در حقیقت ثبت نام کلاس‌ها، یا به اصطلاح accommodation که accommodation هم میشه
حالا اون سکونتت یا اقامتت یا حالا اون جایی که توش هستی. از همه اینا دوباره میشه استفاده کرد. مثلا طرف میگه که tell me about your مثلا education. من میگم که well I earned my master's degree in English teaching about 2 years ago in order to land a decent job, and I thought that studying in a prestigious university can broaden my prospects. That's why I tried so hard to get accepted in entrance exam. The tuition fees though are really high and sometimes I can't afford them. Accommodation on the other hand is really cheap and I can easily afford that. And I wish that I could land a decent job in this field. مثلا درباره educationت خیلی خوب صحبت کردی، درباره همه اینا به راحتی میشه صحبت کرد. از شما میخوام 2 دقیقه بهتون وقت میدم در ارتباط با educationتون صحبت بکنید، چی خوندید، در حال حاضر چی کار میکنید، نکات مثبت و منفیشو بگید، چیزایی هم که میخواد بگید و محدود به این نکنید. قطعا شما کلمات دیگه هم بلدید، اینا فقط چند تا مثالیه که اینجا بیاد. مثلا من خودم داشتم ازم یاد اومد prestigious university. مثلا well-educated professors. Well-educated professors. از همه اینا میشه استفاده کرد. 2 دقیقتون رو آماده شید. Well, I haven't earned my master's degree yet, and I'm currently working on my thesis. After graduation, I hope that I can land a decent job, and I'm so happy that I chose this major as it has broadened my prospects so much. The tuition fees though. سوال این بود tell me something about your education. به همین راحتی. اصلا یا tell me something about your نمیدونم university. Tell me something about your education. همین سوال کلی پرسیدم، خودتون بگید هر جوری خواستید. سی ثانیه دیگه هم بهتون وقت میدم. خیلی چیز راحتیه، واقعا چیز سختی نیست. خب بفرمایید خانم شادی. Okay, well, currently, I've earned my master's degree in just about a week in the field of civil engineering, minor water resources management. Currently, I'm working with my well-educated professor. We're working together in order to publish an article related to my master's thesis. And I'd like to be a postgraduate student, especially outside of the country. I want to travel abroad in order to get a high-quality tertiary education because I think that it can broaden my prospects, especially in the future. Merci. Can you tell me about negative aspects of your field? The disadvantages of my field could be summarized like this, that first of all, there are no practical what can I say? That's a tricky question. Well, practical, like we don't have any experiments. You know, we have to calculate everything with computers, so we can't actually feel what is going on.
because it's just so virtual and it's in the computer. And the other one is, besides, there are a lot of materials that we have to memorize because we have to have some knowledge about geography as well. It's not about just calculating. So, yeah, that could be as another negative point too. مرسی. خیلی خوبه. خوب جواب دادید. اوکیه. اگر که میخواید بگید میتونید بگید it lacks practicality. مرسی. خوش کنم. به همین راحتی و اونم materials. تلفظش رو جذبیش اتفاق داشتیم. materials. بله. بسیار عالی. خیلی خوب. و مثلا we have to go through a lot of theoretical ideas which I think are never practical and my major lacks practicality. و با همین راحتی میتونید بگید. خیلی خودتون خوب گفتید، فقط این تو ذهن نبود گفتم بهتون بگم. آفرین، بسیار عالی. متشکرم. خانم سمانه بفرمایید. I'm bachelor student and currently, I'm bachelor student. I'm undergraduated, and currently I'm working on a research to invent a gait trainer for cerebral palsy children, and I want to obtain higher degrees. So. Wanting to obtain higher degree, I'm planning to exam for a senior degree, and I give home visit services to patients, and I get money in this way. بسیار بسیار عالی. مرسی. خیلی هم خوبه. فقط تلفظاتون رو دقت کنید لطفاً. currently. اوکی، بگید الان لطفاً currently. آفرین. و take the exam. فعلی که بعد برای take the exam و earn money from this way. بسیار عالی. خوبه واقعا. خیلی خوب. مرسی. تشکر. متشکرم. خیلی ممنون. Well, I haven't still earned my master's degree as I'm still working on my thesis in order to be able to land a decent job. I probably don't want to obtain higher degree as I want to be practical and apply whatever I have learned so far in the market. High quality education, however, is something that I would like. Probably I would travel abroad in order to get let's say high quality education and be taught by well-educated professors, because it actually broadens my prospects and it gives me the insight into my market and my understanding. Tuition fees and accommodation fees were really low as I used to go to state universities, so everything about my studies is that. مثلا تو یه صحبتی که دارید انجام میدید همچین چیزی حفظ کنید، در استادیز ازتون پرسید همینو بهش بگید کلی کالیکیشن انداختید توش، دیگه مگه میتونه نمره بالا نده؟ ولی خیلی هم طبیعی، اینجوری نباشه که وای دنبالش بگردم چی بود. نه، انگار قشنگ میدونم و دارم راحت صحبت میکنم. کالیکیشن ها درباره موضوعات مختلف حفظ کنید. من بهتون قول داده بودم 10 تاشو کار کنیم، داریم هم کار میکنیم. بقیه‌شو برید خودتون این شکلی در بیارید. این کتابی که براتون فرستادم عکسشو فوق‌العاده است. اینو لطفاً کار کنید و یاد بگیرید ازش. مرسی. خب بریم سراغ کانتری، چون میتونه در ارتباط با کانتریتونم در کشورتونم بپرسه. میتونید بگید که ایران in southwestern Asia، جنوب غربی آسیا، یا مثلا which is located on southwest of Asia, surrounded by Caspian Sea in north and Persian Gulf in south. مثلا it is located in the Middle East. The official language or the lingua franca, جفتش, the official language or the lingua franca in my country is Persian. درباره سایزش میتونید بگید که وسته، کشور بزرگیه، four season country، arid lands داره. arid یعنی بسیار خشک و به اصطلاح چیزی توش نمیرویه، و subtropical میشه به اصطلاح یه حالت زیر استوایی، مثلا همچین چیزی تلفظ میشه. پس میگی که مثلا my country is really vast in size. It is a four season country, meaning that in summer you can have cold weather in some parts and vice versa. However, most part of my country is covered by arid lands, especially in the inner part, which is covered by two deserts,
added to that, the overall weather of the country is subtropical. همین right. در رابطه با religionش میتونی بگی is dominated by Islam یا the state religion is Islam. بعد مثلا ازتون میپرسه که چه جاهایی رو بیان ببینن و اینا، میگه که tourists should not miss natural phenomena, historical places, diverse یا diverse landscape. این که tourists should not miss یعنی اینو باید حتما ببینن. یا اینم براتون بگم مثلا یه چیزی something is a must see یعنی یه چیزی که باید ببینن. یا مثلا نگاه کنید این ساختار رو something is a must do چیزیه که حتما باید انجام بدن. پس این official language lingua franca vast size dominated by Islam و should not miss. مثلا when you go to Isfahan you should not miss Siosepol as it is one of the historical monuments of the country and the city. مثلا پس you should not miss که این شکلیه. و religion حالا مثلا میگه چه کسایی میان. خب علاوه بر اونایی که میان مثلا برن جای تاریخی و نمیدونم مانیومنت ها و اینا رو ببینن، یه سری religious pilgrims داریم یعنی زائران مذهبی. neighboring countries کشورهای اطراف میتونیم از این هم استفاده کنیم. حالا در ارتباط با سوونیر یا اینکه مثلا چه چیزی میتونیم به عنوان ممنتو یا سوونیر ببریم، میتونیم بگیم hand woven carpet یعنی فرش دستباف، exquisite handicraft صنایع دستی بسیار عالی، mouth watering confectionery به اصطلاح شیرینی ها و شکلات های این شکلی که دهن آدم آب میندازه انقدر خوشمزه است. از این سه تا میتونید استفاده بکنید. پس درباره کشورتون گفت مثلا همین الان روی این دارم نگاه میکنم بسیار راحت صحبت میکنم. Well, my country Iran is located in southwestern Asia which is surrounded by Caspian Sea north and Persian Gulf in south in the Middle East. The official language or the lingua franca in my country is Persian. However, we have some minority languages like Kurdish and Turkish. My country is vast in size. It's a four-season country. However, it is covered by arid lands in the inner parts. The religion in my country is actually Islam. I mean, my country is dominated by Islam. Minority, let's say, religions, however, are Christianity and Judaism. میتونید از اینا رو بگید. و something that people when they come to my country should not miss is the city of Isfahan and the city of Shiraz, as these two cities are let's say the cradle of culture and they tell you whatever that you want about our ancestors. Religious pilgrims are also welcomed from the neighboring countries because they go to Imam Reza's shrine in order to pray. And if you want to take something from my country to your own country, you should not forget to buy hand-woven carpet, exquisite handicraft, and mouth-watering confectionery. ببین دقیقا تو در هر چیزی که درباره کشورت رو راحت اینجا گفتی و خیلی هم خوبه و عالیه. خیلی چیزای دیگه میشه گفت اما اینا رو برای مثال برات گذاشتم اینجا. 2-3 دقیقه بهت وقت میدم. ساعت 18:14 است تا 18:16-17. بفرمایید. و ضمناً سوالم اینه که tell me about your country. کلی میخواد درباره‌اش صحبت کنیم.
خانم شادی بفرمایید. Well, located in southwest of Asia, my beautiful country, Iran, is a crowded land with more than 80 million citizens. My beautiful country has a lot of climate zones from arid, semi-arid to humid, and it's a beautiful four-season country. The official spoken language is Persian, and the state religion is Islam. For the travelers who visit Iran, museums and extraordinary sightseeings are all a must-see. And well, as a souvenir, they can buy hand-woven carpets or special plants or spices like saffron, which is really suggested. And yeah, that's all about my beautiful country. بسیار عالی. قشنگ نمره مثلا بالای 8 میگیره. دیگه چی میخواد اگزمینر که به شما نمره نده؟ بسیار عالی، آفرین. فقط جسارت بکنم ایژیا نه ایژا و اونجا هم که گفتید from arid to فکر کنم humid هم چیزی گفتید به ذهن من رسید، اصلا اون که شما گفتید هم غلط نبود. from arid to fertile soil یعنی از به اصطلاح خاک خشک تا خاک بارور که فکر کنم کالیکیشن خوبی باشه که شما هم گفتید، عالی بود. و اون ساختار ابسولوت فریز هم که دیگه شما مسترش شدید تو همه جا دارید استفاده می‌کنید. آفرین، این خیلی هم خوب، بسیار عالی، تشکر. سلام بفرمایید شما. The country Iran is located in southwestern Asia, and it has a population of 18 million people, 18 million, and Iran's official language is Persian, and because of rich and long history, there are beautiful places which should not miss, and historical places which should not miss, and there are some religious cities like Mashhad, and every year thousands of religious pilgrims from different countries travel to this city, and همین دیگه استاد نتونستم خیلی بگم. چرا خیلی نتونستید بگید؟ خیلی بود دیگه، بسته دیگه. بسیار عالی، مرسی. فقط یه نکته گرامری should not be missed. should not miss نه دیگه، چون مجهولش کردید، گفتید یه سری جاها هستن که نباید missed بشن. There are a lot of places that should not be missed. یکی هم یه جمله دیگه هم فرمودید، حالا اگه ذهنم یاری بکنه، فرمودید که city of Mashhad which a lot of people travel to this city. نه دیگه the city of Mashhad which a lot of people travel to. این همون ادبی کلاس بود که شما بودی تو بله بودم. بله یادم اومد الان. خیلی عالی، مرسی، تشکر، بسیار عالی. خیلی ممنون. بریم سراغ بعدیش. آفرین. در ارتباط با هوم تاون بچه‌ها، حالا نمیدونم شما هم از تهران هستید یا نه، این اطلاعاتی که من نوشتم حدوداً در ارتباط با تهرانه. متروپولیس میشه کلان شهر، بچه‌ای که تو ریشه شناسی بودن، مت ریشه مادر هست، پلیس ریشه شهر هست، متروپولیس میشه به اصطلاح مادر شهر، کلان شهر، شهر بزرگ. capital of یا highly populated که میشه به اصطلاح شهری که خب بسیار شلوغه و highly populated هست. cosmopolitan یعنی به اصطلاح یک شهری که از همه فرهنگ ها توی اون شهر هستن. مثال بارز برای کاسموپولیتن سیتی شهر نیویورک هستش که خب شهریه که از همه جای دنیا توی اون شهر زندگی میکنه و مالتی کالچرال هستش. کاسموپولیتن. مایلد میشه به اصطلاح آب و هوای بسیار معتدل. بروتال وینتر یعنی زمستانهای ظالمی داره به اصطلاح. بویلینگ سانشاین یعنی نور آفتاب سوزانی داره به اصطلاح. pleasant breezes نسیم‌های لذت بخشی داره. یا pouring days روزهای بارونی زیادی داره. حالا هر کدوم که بود، هر آب و هوایی بود میتونید بگید. درباره آدماش میتونید بگید cheerful and
فرندلی ان، نمیدونم میزربل ان، ورکاهالیک ان، نوزی ان، گاسیپ میکنن و اینا. چیرفول ان یعنی خیلی با انرژی ان، فرندلی ان که یعنی خب دوستانن، میزربل ان یعنی خیلی بدبخت و بیچاره و بی‌نوان، ورکاهالیک ان یعنی خیلی معتاد به کارن، نوزی ان یعنی خیلی به اصطلاح فضولن و گاسیپ میکنن یعنی پشت سر هم دیگه حرف میزنن و شایعه پراکنی میکنن و از این جور داستانا. خیلی چیزای دیگه میشه گفت. اینا فقط به اصطلاح یک مثاله. مثلا درباره نایت لایف شهرتون میتونید بگید مثلا تهران نایت لایف مثلا زیادی، مثلا شیراز مثلا نایت لایف خیلی خوبی داره، ولی مثلا شهر یزد اصلا نایت لایف نداره. از ساعت 10 11 بعد اصلا خیابونا انگار توش کسی نیستش. نایت لایف خیلی خوبی داره و میتونید مثلا بگید convivial atmosphere داره. convivial atmosphere یعنی که خیلی اتمسفر با انرژی داره و حس مردم توش به اصطلاح خوبه. convivial atmosphere میتونید از همه اینا استفاده کنید. convivial هم از ریشه وی به معنای زندگی میاد. convivial یعنی خیلی سرزندن، اتمسفر خیلی سرزنده ای داره. حالا این نکته دیگه، میخواید بگید بابا این باور غلطه که it's a common myth that، مثلا نگاه کنید well talking about my hometown I should say that I come from the metropolis of Tehran which is a highly populated city. It has a lot of amenities and facilities though. We have hospitals, libraries and everything that you may think. The population explosion, however, is bothering me because we have this bumper-to-bumper traffic jam and the basic infrastructure of the city is not acceptable. It's a common myth that the people in my city are miserable and workaholic, and most of my friends are cheerful, and this convivial atmosphere in my city, alongside with the nightlife, makes it a nice city to live in. right. از این کلمات، از این عبارات میتونید استفاده کنید. پس وقتی میخواد بگید این یک باور غلطه که یا این اشتباهه که این یه دروغه که اصلا it's a common myth that American people are polite. این باور غلط است که آمریکایی‌ها با ادبن. مثلا amenities میشه امکانات رفاهی که دارید. anonymity میشه میدونید معنیش چی میشه؟ خانم سمان شما تو ریشه شناسی بودید؟ من یادم نمیاد حالا بودید یا نه. یه مثبت یا یه منفی بذارید اگه بودید. از ریشه یادتون میاد از چه ریشه انانیمتی؟ نانش از چه ریشه؟ یادتون میاد؟ نان یا نام گفتیم از چه ریشه؟ به چه معنیه؟ مثلا همین anonymous، مثلا نوم د پلوم، مثلا سودونیم. حالا حتما یادتونه به اشکال نداره. نان یا نام یا نیم به اصطلاح ریشه است به معنی در حقیقت اسم. anonymity اونه ای اولش منفیش میکنه. anonymity یعنی ناشناس بودن. I adore my anonymity in this city as it's a cosmopolitan place and no person is a nosy person. You know, I used to live in a village where all the people used to know each other and a lot of people used to gossip and all the people were nosy. مثلا اینجور دارم مقایسه انجام دادم. Traffic congestion tails back یعنی اینکه به اصطلاح اون ترافیکه میزنه به یا طول میکشه به مثلا مثلا ما یه ترافیکی داریم توی همت که تیل بک میکنه تو ستاری، یعنی ترافیکش میرسه به ستاری. اینجوری تیل بک یعنی مثلا تیل یعنی دم دیگه، تیل بک یعنی میرسه به اون. خیلی باحاله به نظر من. population explosion یعنی که داره میتره که ظرفیتش جمعیتش خیلی زیاده. basic infrastructure میشه به اصطلاح اون زیرساخت اساسی. و bumper to bumper traffic هم که یعنی ترافیک سپر به سپر یا ترافیک شدید. از همه اینا شما میتونی استفاده کنی، هیچ فرقی هم واقعا نمیکنه. شروع کنید در ارتباط با شهرتون. 2 دقیقه بهتون وقت میدم، از همین الان شروع کنید. بفرمایید.
بسیار عالی، بفرمایید. Well, I was born in the capital city of Iran, which is unfortunately well known for its overcrowded population and also pollution. Well, to my belief, it was always and it is still a multicultural city with cheerful citizens, and it is always open to tell you a story, about its history. There's always a beautiful story behind each alley and each street of Tehran. There are also many historical places that you don't have enough time to visit them all. It's a common myth that the citizens in Iran are very nosy, are very work alcoholic, and they gossip all the time. But the truth is, they're actually very warm-hearted inside, and well, they have to work because they live in a metropolis. Yeah, I think that's all. Thank you. What do you detest about your hometown? It's a tricky question. What do you exactly mean by detest? I mean, what do you hate about your hometown? What don't you like about your hometown? Well, there is this idea that if a city is considered good, all the people from all around the country suddenly move to that city, and it becomes sort of a magnet. So the population is increasing over and over again, increasing rapidly, and this increasing population can lead to a lot of pollution. And behind this pollution, sometimes the beautiful parts of the city are hidden, and you can see the good points about the city. مرسی. تشکر. خوبه. آره همین دیگه. وقتی هم یعنی آماده باشید. ممکنه مثلا شما صحبت کردید، خوبم صحبت کردید، بعد یهو بگه که حالا بد پوینتسش چیه یا مثلا چه چیزیشو دوست ندارید که خوبم جواب دادید. آفرین. همینه واقعا. مرسی. مرسی من. سامان بفرمایید. I want to talk about Tabriz, which is one of metropolis of Iran, and it was a capital city of Iran several years ago. And Tabriz has brutal winters, and but you can enjoy nightlife. You can enjoy nightlife, especially in the summers, and it has workaholic people, and you cannot find any beggars in the city, and the city provides wide amenities and population explosion resulting marginalization and air pollution that harm the health of the citizens. بسیار عالی. مرسی. تشکر. خوبه واقعا. تبریزی هستید اصالتا؟ بله. میگم تبریزی هستید؟ ساکن تبریزی؟ بله. چقدر خوب. ممنونم ازتون. تشکر. خواهش می‌کنم. متشکرم. مرسی. اینکه فرمودید به اصطلاح کپیتال هم بود، فکر می‌کنم شاه اسماعیل تبریزو کپیتال کرد اگه اشتباه نکنم. بسیار عالی. ممنونم. مرسی. تشکر. خواهش می‌کنم. خب همینطوری که شما عزیزان صحبت کردید واقعا به همین راحتی. I come from Tehran. The capital of Iran, which is a metropolis, and it is highly populated. A lot of people commute daily from the slumdogs and suburbs of this city. It's a cosmopolitan city as it has a lot of amenities and it attracts a lot of other, let's say, people from other cities. It has mild weather, boiling sunshine, however, in summer can be a little irritating.
The people somehow are cheerful, but they are workaholic because they have to in order to make ends meet. It's a common myth that people in Tehran are not friendly. They are friendly though, and they don't have the time to welcome you or be hospitable. And the reason why it attracts a lot of people from different cities is the amenities. In comparison with other cities, this city is loaded with amenities and facilities. We have hospitals and everything that you want. On the other hand, bumper to bumper traffic and this traffic congestion is, pisses you off, not just you, but every citizen in this city. The basic infrastructure probably is not ready for this huge population. I like this city though, and each person is the symbol of this city. مرسی، تشکر از همتون، عالی، خیلی هم خوب. خب یه استراحت کوچولو بکنید 3-4 دقیقه‌ای، برگردیم ادامه این داستان رو بریم و یکم هم تمرین پارت 3 و پارت 2 بکنیم و رپ اپ کنیم انشالله اسپیکینگمون. یه استراحت کوچولو بکنید، با برنامه بهتر در خدمتتون.
حتما خانم اسمانه، چرا که نه. الان فکر میکنم که اکتیو نیستید. هر موقع که اکتیو بودید میخواید بگید که من سپیکرتون رو باز بکنم، بگید که صحبت بکنید و بگید حالا بچه اگه علاقه داشتن بدونم به چه صورت. مرسی از بچه عزیز، ممنونم ازتون. امیدوارم که انرژیتون برگشته باشه. بریم سراغ تاپیک بعدی. بازم میگم اینا رو شما میتونید برای هم پارت 1 هم 2 هم 3 استفاده بکنید. یه سری کالیکیشن هن، اما ما فعلا داریم در بستر پارت 1 بیشتر بررسیشون میکنیم. شما هر جا بخواید میتونید ازشون استفاده کنید. خب بیاید بریم با هم دیگه ببینیم بچه‌ها این یکی رو لطفاً. این در ارتباط با neighbor and home هستش. این که به اصطلاح خونتون کجاست، چه شکلیه و به این صورت. اینجا رو نگاه کنید، بانگلو یعنی یه حالت مثلا خونه ویلایی طوری این شکلیه. بعد dilapidated، دوباره بگم dilapidated یعنی خیلی حالت بدی داره، poor condition، خیلی خوب نیست. inner city area که مشخصه کاملا از به اصطلاح خودش یعنی مرکز شهره. in a run down یعنی توی یک محله بسیار بده، خیلی جای خوبی نیستش. 2 story shared house میخواد بگید مثلا من توی یه ساختمون 10 طبقه زندگی میکنم. I live in a 10-story apartment building. I live in a 10-story apartment building. دوباره میگم I live in a 10-story apartment building. rental flat یعنی به اصطلاح توی یک فلت یا توی یک اپارتمنت رنتال کرایه‌ای زندگی میکنم. استودیو اپارتمنت بچه آپارتمانایی که اتاق و اینا ندارن، مثلا سویت ما میگیم بهشون، صرفا یه دونه مثلا آپارتمانه، به اونا میگیم استودیو اپارتمنت. enormous luxurious mansion with a spectacular view میشه به اصطلاح یک منشن، منظورمون در حقیقت یک عمارت خیلی بزرگ. enormous هم که یعنی بزرگ، یک به اصطلاح مثلا جایی که توی زندگی یک عمارت بسیار بزرگ لاکچری با یک ویو چشم نواز. دوباره این spectacular هم ازش اسپکت به معنی دیدن یعنی چشم نوازه. حالا میریم یه خورده درباره نیبرها. I have never fallen out with my neighbors. fall out with یعنی درگیری پیدا کردن، مثلا یک نزاع و درگیری ایجاد بشه دیگه، به اون میگیم fall out with someone. I have never fallen out with any neighbors of mine. تا حالا با هیچ نیبری به مشکل بر نخوردم. یا مثلا they keep an eye on my properties when I'm away on a trip. وقتی من سفرم یا از خونه دورم حواسشون به اصطلاح properties یا وسایلی که من دارم هست. keep an eye on each other's properties. burglaries and vandalism. burglary در حقیقت میشه دستبرد زدن به خونه و اینا، robbery همچین چیزی، و vandalism میشه آسیب زدن به خونه و جاهای مثلا عمومی این شکلی. مثلا خوبی نیبرها اینه که میتونن از burglary و vandalismi که به خونه شما به اصطلاح برسه پروتکت بکنن و محافظت بکنن خونه شما رو از اون قضیه. یا مثلا my neighborhood is like the feeding time at the zoo. مثل زمان غذا دادن تو به اصطلاح زو هستش یا باغ وحش هستش. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی همه جا شلوغ پلوغ و اینا، خیلی اصطلاح باحالیه. میتونید از همه اینا استفاده کنید. مثلا میگه که tell me something about your neighborhood، یا مثلا tell me something about your home. Do you live in an apartment or do you live in a house؟ تو کدومش زندگی میکنی؟ درباره همه اینا میتونی صحبت بکنی. مثلا نگاه کنید I live in a dilapidated inner city 2-story apartment building. My apartment is a studio apartment and is not very enormous. My neighbors are the ones that I fall out with a lot as they are so noisy. Their babies cry and they smell very bad. I don't know what they cook. They never keep an eye on my properties, and when I'm on a trip away, I should be constantly worried about my properties. And you know, my neighborhood looks like the feeding time at the zoo, as it is always crowded and chaotic, and I don't like my neighborhood at all. دیگه بدترین حالتش بود دیگه، همه جوره بد بوده نیبرهود و به اصطلاح نیبرهایی که من دارم باشون زندگی میکنم. اینا رو یه وقت بهتون میدم، یه 2 دقیقه درباره‌شون صحبت بکنید.
بعد از اینکه خانم سمانه شما صحبت کردید میتونید در ارتباط با بیمارستان توانبخشی هم صحبت بکنید اگه دوست داشت استفاده بکنید. بفرمایید. 2 دقیقه وقت. البته اینم with an spectacular نیست، این اشتباه افتاده. with a spectacular، این باید a باشه. with a spectacular view، چون spectacular نمیگیم که قبلش به اصطلاح n بیاریم، میگیم spectacular، برای همین باید قبلش a بیاریم. with a spectacular. سی ثانیه دیگه وقت دارید. خب خانم شادی بفرمایید. Well, I live in a residential complex located in northeast of Tehran. It's a 25-story apartment house, and I live in the 10th floor. From there, I have a spectacular view from the town. And my neighbors are very convenient people, so I don't usually fall out with them. And they're very kind, you know, an old couple who keep an eye on our property when we're on a vacation or something. And because it's a sort of a small town, you know, there are no burglaries or vandalism because we have keepers at the front door. So yeah, I love my neighborhood. It's a great place. بسیار بسیار، اینم قشنگ نمره کامل میگیره. کامل. مرسی. عالی. فقط حواستون باشه apartment house نمیگیم دیگه، apartment building. اینا حواستون باشه لطفاً. apartment building. و برای چرا نوشتم flood اینجا؟ floor. برای floor هم از on استفاده میشه. We are living on the 10th floor. on the 10th floor، نه on the second floor. مثلا برای floor on حرف اضافه قشنگ یاد بگیرید. و این کلمه‌ای هم که اینجا نوشتم اینم تلفظ کنید یه دقیقه، من مطمئن بشم که من اشتباه نمیگم. این کلمه vandalism. اینم یه اشتباه رایجه، نمیدونم چرا همه اینجوری میگم. من خودم البته اولا اینجوری میگفتم. vandalism استرسش بخش اول کامل. vandalism. آفرین، بسیار عالی، ممنونم. خیلی هم خوب، خیلی هم عالی، بسیار راحت و خیلی خوب و راحت شما صحبت می‌کنید. این قضیه واقعا خوبه. مرسی. خب خانم سمانه بفرمایید لطفاً. اوکی، فعلا آماده نیستید شما، هیچ مشکلی نداره، مسئله نیستش. خب دیدید که بچه‌ها از این کلمات هم میتونید استفاده بکنید. این کلمات در حقیقت مربوط به نیبر و هوم هستن. خیلی راحت میشه ازشون استفاده کرد. وقتی که از ما سوال میپرسن درباره نیبر صحبت کن، درباره نیبرهودت صحبت کن. فقط این کلمات رو حفظ باشید، 2-3 بار برای خودتون اینجوری صحبت بکنید، ملکه ذهنتون میشه. کلماتش هم که واقعا سخت و اینجوری نیستن و اوکیه. مشکلی نیست خانم سمانه، اصلا مسئله نیست. ان شاءالله بعدی رو صحبت میکنیم. خب برسیم سراغ یه تاپیکی که خب خیلی راحته و خیلی هم تکرار میشه. بحث میوزیک هستش. It alleviates your stress. ریشه بچه کلمه alleviate یادتون میاد live از همون light یا بالا رفتن میومد. به اصطلاح alleviate اون اولش منفی میکنه، alleviate یعنی به سمت در حقیقت پایین اومدن.
It alleviates stress یعنی که استرس شما رو کم میکنه. دوباره بگم it can alleviate your stress که مشخصه. It refreshes your mind یعنی به اصطلاح ذهن شما رو رفرش میکنه و آماده میکنه. یا it touches my soul قشنگ روح منو نوازش میکنه، مثلا همچین چیزی، یا حال منو خوب میکنه. It puts me in the pleasant mood. It puts me in a pleasant mood یعنی منو میذاره توی یک حالت خوب، به من یک حالت خوبی میده به اصطلاح. یا it cheers me up حالمو خوب میکنه. It cheers me up. It amplifies my feelings. مثلا میخوای بگی که listening to music amplifies my feeling. It doesn't matter if I'm sad or happy. When I listen to music my feeling is doubled. فرق نمیکنه که من خوشحال باشم یا ناراحت باشم، وقتی میوزیک گوش میدم حس من 2 برابر میشه، حالا هر چیزی هستش. gloomy mood یعنی به اصطلاح حس افسرده. It puts me in a gloomy mood. یا it make me show some violent behavior. مثلا میگه چه جور میوزیک هایی رو دوست نداری؟ میگم که I don't like those kind of music. I don't like the kind of music that provoke violent behavior in people. اونجور موزیک هایی که به اصطلاح رفتار خشونت آمیز رو در انسان ها تهییج میکنن رو دوست ندارم. violent behavior که میتونی تو اون استفاده بکنی. حالا یه سری نکات بچه ها، وقتی که میپرسه چه چیزی دوست دارید، حالا چه خونه ای چه ماشینی هرچی، حتما نباید بگید I like. میتونید بگید it appeals to me. It appeals to me. مثلا میگه چه رفتاری رو دوست داری؟ میگی the kind of behavior that appeals to me is honesty. اون رفتار یا اون خصیصه ای که به نظر من خوبه یا appeals to me میکنه به اصطلاح honesty هستش. یا اینجا رو نگاه کنید، میخوام بگم که مثلا خدمتتون عرضم که میخوام بگم که دوست دارم و نمیخوام دوباره از اون I like استفاده کنم، appeals to me هم استفاده کردم. میگید که نمیدونم مثلا I'm fond of یه چیزی، یا I'm madly in love with یه چیزی. از همه اینا میتونید استفاده بکنید، خیلی زیاده. I'm keen on something, I'm interested in something. نیازی نیستش که حتما بگید I like. Okay. Well, I'm fond of jazz music and it puts me in a great mood and it alleviates my stress. It really does appeal to me and it puts me in jolly mood. I'm right. I'm fond of it. I'm a big fan of that. نمیدونم that music is enchanting یعنی لذت بخشه و به من حالت خوب میده و منو شاد میکنه. enchanting which puts me in jolly mood. خیلی دیگه چیزای دیگه هست که شما میتونید در ارتباط با میوزیک هم استفاده بکنید و واقعا اصلا هم سخت نیستش. حالا شما فقط همین سوالو به من برای من جواب بدید. What is the یا what are the positive points of listening to music? What are the positive points of listening to the music? بفرمایید. راحت بهتون 1-2 دقیقه وقت میدم. 18:55 الان تا 18:56 قشنگ فکر کنید.
بفرمایید خانم شادی. Well, the benefits of a song or rhythm are so numerous that even a book can be written about it. Well, first of all, they are a stress relief. They calm your soul and your mind down so you can think relaxed and properly after that. Besides, I'm not sure, have you ever tried playing a musical instrument? But if so, you know exactly what I'm talking about. There is this challenge when you want to play the musical notes. So it's actually like a sport to your mind. It's very helpful for your mind. And last but not least, they can motivate you, especially if you listen to a happy or cheerful music. It can refreshes your mind, and they can motivate you to do your tasks better. مرسی. قبل از نومرس فقط سو نمیاد. به خاطر اینکه خواهش کنم، به خاطر اینکه اینا صفت مطلقن، صفت مطلق قبلشون زیاد و کم و اینا نمیاد. مثلا نمیتونی بگی a little numerous یا so numerous. عالی، بقیه‌اش عالی، واقعا نمره بسیار بالا. اینا هم نکات خیلی ریزه. من خودم هم صحبت کنم از اینجور چیزا واقعا اشتباهات کوچولو اصلا در میره. طبیعی، عالی، خیلی خوب. خیلی متشکرم. بسیار عالی. خانم سمانه بفرمایید. Regarding to studies, listening music can elevate the stress and refresh the mind, refresh the mind. And listening to good music can eliminate gloomy moods and give you pleasant moods. As a player, I can claim that listening to music can help me to rise playing level, and listening to music cheers me up. عالی، درسته همه چی. فقط elevate، ببینید این کلمه alleviate هست. اونی که شما تلفظ فرمودید میشه elevate یعنی بالا بردن. اتفاقا شما میخواید alleviate، تلفظش رو دقت کنید لطفاً. alleviate stress. آفرین. alleviate. اون یکی میشه elevate. بسیار عالی. ازتون تشکر. خوب، مرسی. 2 تا دیگه مونده، اینا رو هم انجام بدیم. میدونم یه خورده بچه‌ها یک نواخت شده براتون، اما ما باید این تاپیک‌ها رو حتما با هم کار بکنیم. بعدش میریم 1-2 تا پارت 2 و پارت 3 تمرین کنیم، اما اینا رو حتما باید تموم بکنیم امروز. خب در ارتباط با بوکس اگه از ما سوال پرسید میتونیم از اینا استفاده بکنیم. unput downable، وقتی یه کتابی unput downable باشه انقدر خوبه که تو نمیتونی بذاریش زمین، خیلی خوبه. یا it's a cliffhanger، یعنی خیلی جذابه، واقعا جذابیت زیادی داره. it broadens my mind، یعنی ذهنمو وسیع میکنه. I can't get enough of fictions، من از فیکشن خسته نمیشم. I can't get enough of something. اصطلاح can't get enough of something یعنی از یه چیزی خسته نشی. مثلا I can't get enough of that، اصلا ازش خسته نمیشم، هر چقدر هم داشته باشم خسته نمیشم. I can't get enough of you یعنی ازت خسته نمیشم. trash یعنی به درد نخوره. سینونیم داریم براش good for garbage، یعنی به درد صداشغال میخوره. it's good for garbage. مثلا most of fictions are good for garbage. الکی من خودم هوادار سرسخت فیکشنم، اما مثلا most of fictions are good for garbage. مثلا this car, do you wanna buy that? Don't do that man, it is good for garbage. نخرش بابا، به درد صداشقان میخوره، کلا هیچ خوبی نداره. It's a complete waste of time یا it's a total waste of time. You know, I'm not a fan of comics or comic books because I think they are a complete waste of time. They are totally a waste of time. پس میتونی بگی they are a complete waste of time یا a total waste of time. It's a complete waste of time. Listening to you is a complete waste of time because you don't teach me anything.
گوش کردن به تو کاملا وقت تلف کردن، چون هیچی به من اصلا یاد نمیدی. self help books turn me on. turn me on که خب یعنی جذبم میکنه. چه مثلا میتونی بگی که آقا نمیدونم historical books turn me on، کتابای historical منو turn on میکنن، جذبم میکنن. self help books یعنی کتابای خودشناسی و کتابای نمیدونم در ارتباط با شناخت خود و پیش کمک به خود و از اینجور چیزا. و کلمه بعدی thought provoking، بچه این thought ها تیش نیفتاده. thought provoking یعنی به اصطلاح از اینایی که فکر تو، یا تو فارسی چی میگیم بهشون، باعث میشه که فکر بکنی، برمیانگیزه فکر تو، و بهشون میگیم thought provoking books. اگر فارسی یادتون اومد بگید لطفا کتابایی که باعث میشه تفکرت به اصطلاح فکر بکنی یا اینا. فیکشن، کامیک، فانتزی، اینا هم که ژانرهای مختلف کتابن که میتونیم درباره‌شون به اصطلاح حرف بزنید. همه اینا رو میشه درباره‌شون حرف زد، چه تو پارت 1 چه تو 3. حالا اینجا ما توی پارت 1 داریم. خانم شادی میشه ازتون خواهش کنم یه دونه با هم فضای آزمون بریم قبل از اینکه شما آماده باشید؟ اصلا میخوام سوتی هم بدید، هیچ اشکالی نداره. آماده ای؟ Hello lady, welcome to part 1 of your speaking session. In this part I am going to ask you some questions about your books. Are you ready? Hello, sir. Thank you so much. Yes, I'm ready. Okay. Are you fan of books? Well, yeah, to be honest, I'm a huge fan of books. Okay. How often do you read a book? Well, about 3 times a day, but the interesting point is that I don't read a book. I just don't read one book at a time. I usually start 2 or 3 books and I read them, at the same time. Simultaneously, thank you. Thank you so much. Yeah. What are the positive points of reading books? Well, to begin with, there are many good points about reading books. First of all, the books are a great method to, direct your mind so you can think properly when you read a book. And besides, they are a good method to spend your free time, and they are an amazing hobby. And last but not least, they are like the food for your nerves. So sometimes they calm your soul and mind down, and you can think properly after that. Thank you. Is there any book that you can't stand reading? I can't stand psychological books because I think they just repeat some words on and on. They paraphrase the words and paraphrase the sentences. They want to say a point, they have an attitude, but they don't say it directly. So, that's really tiring. Thank you. For me. Thank you so much. Thank you. مرسی. بسیار عالی. تشکر. ممنونم. خیلی طبیعی و خیلی راحت. تشکر. حالا آماده شید که بتونید درباره بوکس خودتون جنرال صحبت کنید. هم شما هم خانم سمانه 2 دقیقه دوباره بهتون وقت میدم، بفرمایید. آماده شید که بتونید در ارتباط باهاش صحبت کنید.
خانم سمانه شما بفرمایید لطفاً. Having read a lot of books, I can claim that books builds my mind, and thought-provoking books can change our attitudes toward world, and my favorite kind of books are fiction books. I really love them, and I cannot put it down because I can live just for a few minutes out of this cruel world. آفرین، بسیار عالی. مرسی عالی خیلی خواهش میکنم. تشکر. فقط برادن لطفاً تلفظش رو دقت کنید، به خاطر این براد صفت en انتهاش اضافه کردیم، en فعلساز که در حقیقت شده برادن. و نکته بعدی هم کلمه بعدی براتون فرستادم میشه تورد. دقیقاً او، یعنی اصلا آ نداره، تورد نداره، تورد کاملا تورد، نه تورد اصلا تصور کنید اینه، تصور کنید همینه، تورد دقیقاً همینه. مرسی آفرین. بله خواهش میکنم. When it comes to the advantages of books, a lot of memories suddenly come to my mind. I remember that when I was a kid, my father used to read one of his own books from the time when he was a kid. So I can say that the earlier you read books to kids, the more precise the kids recall that book. And besides, the paper books will never get old. You know, unlike ebooks or those virtual books in the computer, you can always have those books by your side. You don't need electricity or a digital device to read them, so they're always handy and they cannot be substituted at all. And to top it off, not all the books are interesting. You know, you have to read so much so that you can find your favorite type of book. Maybe other types of books would seem trashy to you. So this makes you read more and more, and that's the magic of the books. بسیار واقعا خیلی خوب. میگم اصلا هیچ اجباری نیست اینا استفاده شه، شما دارید صحبت میکنید، کلمات خوبی هم به کار میبرید، اینا رو هم میتونید در کنارش داشته باشید. اگر دوست داشتید، همه شما عزیزان که دارید کلاس رو میبینید میتونید اینا رو بذارید کنار هم دیگه و یه اسپیکینگ خوبی در حقیقت داشته باشید. عالی، مرسی بسیار عالی. بریم سراغ موویز بعدی. خب همه اونایی که توی بوکس بودن رو طبعا ما میتونیم توی به اصطلاح موویز هم استفاده بکنیم. حالا همش که نه، خیلیشون میتونیم استفاده بکنیم اون چیزایی که مربوط به داستان بود، اما یه سری چیزا اضافه، مثلا تویستینگ اندینگ، یعنی اون پایان به اصطلاح پایانی که شما انتظارش رو نداری و یهویی عوض میشه. how the plot is going to be unfold، یعنی که آخرش داستان چی میشه، اصلا داستان آخرش چه اتفاقی براش میفته. یا میگن که keep me at the edge of my seat، یعنی منو انگار مثلا اینجوری at the edge of my seat نگه می‌داره، انقدر من مشتاقم ببینم چه اتفاقی میفته، من رو لبه صندلی نگه می‌داره، میام جلوتر. It keeps me at the edge of my seat. Some movies are mood boosters like sitcoms. مثلا البته sitcom که movies پروگرامه. مثلا comedies are mood boosters، یعنی به اصطلاح فیلم‌های کمدی مود بوسترن، حال تو رو خوب میکنن. مثلا مود بوسترز یعنی حال خوب کنن. Comedies are mood boosters. And I don't like tedious shallow cliché movies. فیلم‌های خسته کننده سطحی کلیشه‌ای و خیلی بدم میاد. و درباره داستانش میخواید بگید، میتونید بگید که the plot revolves around this character. داستان حول محور این شخصیت میچرخه. که حالا بازم من همینطوری داره یادم میاد protagonist میشه نقش اول، protagonist، antagonist میشه به اصطلاح اون شخصی که ضد نقش اصلی رو داره. مثلا میگم مثلا توی مثلا پلنگ صورتی خودش پروتاگونیسته،
اون دشمن پلنگ صورتی که دماغ بامزه‌ای داره، توپل سفیده، اون میشه انتاگونیست. یا مثلا توی فیلم The Dark Knight بتمن پروتاگونیسته، جوکر انتاگونیسته، که البته به نظر من برعکسه، به نظر من جوکر پروتاگونیست اصل داستان. حالا در صورت پس اینا رو هم میتونید استفاده کنید، خیلی خیلی جالبه. درباره به اصطلاح موویز، خانم سمانه آیا آماده هستید ازتون سوال های همینطوری یهویی بپرسم؟ اگر بله مثبت بذارید، اگر نه وقت بدم به اشکال نداره. اوکی، پس با خانم شادی شروع میکنم. Okay, lady, I'm going to ask you some questions about movies. Are you ready? Yes, please go on. Okay. What genre of movies do you like the most? Well, I like those fantasy and science fiction movies. I think they're very interesting and unexpectable. They are unexpectable. So, what's the reason that you like science fiction movies? Well, there is this relationship between the science and fiction. So they sort of predict the science in the future. That's really, it makes me, it actually keeps me at the edge of my seat. Thank you. Thank you. What kind of movies don't you like? Well, those shallow cliche types of movies, especially they're very common in my home country about those marriages and those things. I don't find them really interesting. Thank you. Which one is more important to you, the production or the plot? Well, both of them. The production and plot can go hand in hand. On one hand, the production, they have to have good visual effects or those soundtracks. The budget have to be so high about it. But on the other hand, when you spend a lot of money and there's no story or no outcome about this movie, so it's a total waste of time. So, to my belief, both of them are important equally. بسیار عالی. بس از همون ساختار how important do you think اونجا استفاده کردن. آفرین، مرسی. They go hand in hand، یا به اصطلاح میتونید they are inseparable، یا they are inextricably bound up. They are both equally important. عالی، آفرین، خیلی خوب. مرسی، تشکر. خب خانم سلمان آماده ایم که صحبت کلی شما رو بشنویم که فقط اینا استفاده بشه، تمرین بشه. بفرمایید. من اسپیکر شما رو باز کردم. اگر آماده نیستید یه منفی بذارید که من مطمئن شم مشکل تکنیکال نیست. اوکی، مشکل نیستش. تایم بهتون بدم یا خیر؟ اگر تایم میخواید مثبت بذارید، اگر نمیخواید صحبت کنید منفی بذارید. راحت باشید، تایم در اختیار شماست. آماده شید، عجله نیست. 2 دقیقه راحت بهتون وقت. خب بفرمایید لطفاً. I'm not in the book because I think it's wasting of time. However, I prefer to read books. But I can. از اول بگید چون من تیکه اولم نفهمیدم.
بعد سرعتتون رو یه ذره بیاید پایین‌تر، هیچ عجله‌ای ندارید و راحت با آرامش کامل بگید. بفرمایید. I'm not movie freak because I think it's watching movies waste of the time. However, I prefer to read books. But a movie which sticks in my mind and it was a turning point in my life was Notebook movie, which the plot revolves around this character which who was a woman that sustained Alzheimer disease and it was in the end of the at the end of the movie, I felt gloomy, but it has great impact in my mind. خوبه on my mind، فقط impact on my mind. آفرین impact on my mind. اینا رو هم سعی کنید استفاده کنید دیگه. خوبه، خیلی عالیه. سعی کنید اینا هم استفاده بکنید. رایان گازلینگ بازی میکنه فکر کنم تو فیلمش. آره بله فکر کنم. خیلی فیلم خوبی. آره من دیدم این فیلمو. عالی، مرسی، تشکر، ممنون ازتون. خواهش می‌کنم. سعی کنید الان تو تالار میرید مثلا بعد از کلاس تمرین کنید، اینا رو با خودتون استفاده بکنید که خود لول صحبت کردن تو بره بالا با اینا. مرسی. فقط دو تا نکته. I'm not a movie freak. اش هم بذارید. I'm not movie freak. نه I'm not a movie freak. و have impact on، حرف اضافه impact هم on هستش. بسیار عالی. فکر کنم دو سه تا دیگه مونده، بیشتر از دو سه تا دیگه مونده. شاید مجبور بشم یه سریاشو، بله زیادم مونده باشه، مجبور بشم یه سریاشو بگم خونه بخونید. ولی بریم سراغ موویز که گفتیم. clothes. خب من clothes رو بگم بهتون در ارتباط با لباس و اینا. اگه ازتون پرسید مثلا چه جور لباسی دوست دارید، نمیدونم آیا هر کسی حق داره هر لباسی بپوشه، نمیدونم دوست دارید که لباستون خیلی خاص باشه یا مثل بقیه باشید، نمیدونم از این جور سوال ازتون پرسید. I want my clothes to express my individuality. دوست دارم که لباسم اون حالت انفرادی بودن منو نشون بده، فردیت منو نشون بده، یا به اصطلاح striking باشه، یعنی تو چشم بزنه. I like striking clothes. لباسی که تو چشم میزنه. I don't like to conform to society laws یا rules یا conventions. دوست ندارم به سنت ها یا قوانین به اصطلاح جامعه conform کنم یا خودم رو شبیه اونه یا تطابق پیدا بکنم با اونا، مطابق اونا عمل بکنم. conform to مثل اینجوری میگه. well made به اصطلاح که مشخصه، یعنی لباسی که خوب طراحی شده و خوب دوخته شده و خوب ساخته شده. that lasts long، یعنی لباسی که خیلی زیاد براتون میمونه و برات کار میکنه. I like branded clothes because they last long. لباس برند دوست دارم چرا که خیلی به اصطلاح طولانی همراه تو هستن. outlandish outfit that stands out. outlandish بچه ها میشه خیلی به اصطلاح عجیب غریب ولی با کانوتیشن منفی. پس outlandish معنیش منفیه. outlandish outfit یعنی یه لباسی که outlandishه به اصطلاح خیلی عجیب غریب و دوستش نداری و این شکلی. به اصطلاح dress up یعنی اینکه خیلی خوشتیپ باشی و dress to kill یعنی دیگه خیلی خوشتیپ باشی. مثلا I like to be dressed to kill به اصطلاح خیلی باله. dress to kill یعنی خیلی خوشتیپ باشی و keep up with fashion یعنی با فشن و اینا بری جلو. I don't usually keep up with fashion. Beauty matters to me. من با فشن کاری ندارم، فقط با به اصطلاح زیبایی کار دارم. به همین راحتی. خانم شادی از شما سوالات همینجوری یهویی میپرسم بعد رد میشیم میریم بعدی رو دوباره بهتون وقت میدم. همه رو بخوام وقت بدم یه خورده زیاده و سخته میدونم که تا الانش هم خیلی ممنونم ازتون که همراه بودید و صحبت کردید. خب بریم. بله بله. تشکر. I'm going to ask you some questions about clothes. What kind of clothes do you like the most?
Well, I love those clothes who don't conform the norms in the society, but also I can express my individuality with them. Thank you, thank you. So, by not conforming, do you mean being outlandish? No, I don't mean that at all. I'd like to keep up with the fashion, but I don't agree with this idea that you can judge people by their clothes, because I think it's not correct. The personality matters, not that dressing up. Thank you. What piece of clothing do you think matters the most in a man's style? I should think about that, but I think, the upper part of the body, like those t-shirts, shirts, overcoats, they are, because they appear to your eyes at the first sight, they can have the great impact from that person. Thank you. What is your, or let's say, what are your criteria when it comes to buying clothes? Well, first of all, like I said before, fashion matters to me very much, but added to that, the color is also very important. I don't like those outlandish colors that stand out, like those, I don't know, like red or orange. I don't like those colors. The colors should be, light and, those warm colors. They should not be warm colored. Thank you. And yeah. Continue, please. That's all. No, that's all. Thank you so much. Thank you. And the last question is this: what are the positive points of being dressed up? Well, there are a lot of benefits that you can, that you can tell about. Yeah, that you can mention. Well, first of all, when you're dressed up, whether you want it or not, people treat you better. I don't know if it is good or bad, but it's a fact. And secondly, by dressing up, you get better self-confidence because, you are proud of yourself when you look at yourself in the mirror. And, last but not least, you respect the person who is with you. I mean, when you go to a meeting or you go to a party and you wear nice clothes to that party, that actually shows that you respect other people as they are looking at you, and beauty matters. مرسی، بسیار عالی. آفرین. سه تا چیزو گفتید که خیلی هم خوب بود. ممنونم ازتون. همینجوری صحبت کنید شما راحت نمره بالا میگیرید. نیازی اصلا نیست خودتون هم اذیت کنید. ممنون. خب بریم سراغ فود اند کوکینگ. اینو نه بذار یکشون انتخاب کنم که قشنگ بتونیم درباره‌اش صحبت کنیم. مثلا فامیلی خیلی خوبه، فرندز هم خوبه، سپورتس هم خوبه. بریم سراغ فامیلی. خب درباره فامیلی که بپرسه اگزامینرتون میتونید اینا رو بگید. حالا از شما میخوام که جلسه بعد اینا رو دیگه خودتون کار کنید لطفاً. سخت نیستن. کوکینگ و فود و اینا شما خودتون کار کنید و مطمئن باشید که خیلی کمکتون میکنه. خب در ارتباط با فامیلی بچه نوکلیر فامیلی میشه به اصطلاح اون هسته خانواده، اون خانواده اصلی. I come from a large nuclear family. There are 5 of us. مثلا 5 of us که البته large میشه. There are 7 of us. My father, mother, and we are 3 siblings. خواهر برادر. Immediate family میشه به اصطلاح خانواده نزدیکت، پدر، مادر، برادر، خواهر. Get along well یعنی با کسی رابطه خوبی داشتن. مثلا I don't get along well with kids. با بچه ها خیلی رابطه خوبی ندارم. Confide in someone از همون ریشه فیت هست، معنی اعتماد. Confide in someone یعنی سفره دلتو پیش کسی باز بکنی یا حرفاتو بهش بزنی. settle down یعنی دیگه به اصطلاح زندگی تو اوکی بکنی و جا بیفتی و دیگه بری جلو دیگه. مثلا ازدواج کنی، یه شغلی پیدا کنی و دیگه زندگی کنی.
split up یعنی جدا شدن. split up ex husband ex wife میشه همسر قبلی. میدونید widow میشه آقایی که خانمش فوت کرده، widower میشه خانمی که همسرش فوت کرده به اصطلاح. household expenses یعنی مخارج به اصطلاح خونه. bring home the bacon یعنی نانآور خانه. مثلا my home چیه؟ my dad brings home the bacon یعنی به اصطلاح پدرم نانآور خانواده است. move out یعنی از خانواده خارج شی، بری یه خونه بگیر بر خودت زندگی کنی. take after یعنی به اصطلاح بری به، مثلا میگن I take after my father، من به پدرم رفتم، شبیه پدرم. inherited my temperaments from my I inherited my temperaments from my mother. من عاداتمو از مادرم مثلا به ارث بردم. inherited my temperament from my، اونم مایامی نیست. inherited my temperament from my father. physical resemblance یعنی شباهت فیزیکی. there's this physical resemblance between my father and I that a lot of people say that he's my brother. شباهتی بین من و پدرم هست که همه فکر میکنن به اصطلاح پدرم برادرم. مثلا turn to somebody یعنی با یه نفر صحبت کنی، بهش رو بیاری، بهش رجوع بکنی، باهاش صحبت بکنی. turn to somebody. confidant یعنی محرم اسرار شما، کسی که میتونی باهاش صحبت کنی. مثلا she's my confidant، my older sister is my confidant که میتونید بگید اینو. و swap some juicy gossip میتونید یه خورده با هم گاسیپ کنید، درباره بقیه صحبت کنید، یه ذره غیبت کنید و اینا. I can never swap any juicy gossip with anybody because I don't have a sister and my brother is always away, so there's no person that I can turn to or that I want to confide in. I only can turn to my father when I have some problems, but as long as they are only financial. مثلا میتونید درباره اینا در ارتباط با خانواده‌تون صحبت بکنید. بهتون وقت میدم 2 دقیقه آماده شید که بتونید در ارتباط با خانواده‌تون صحبت کنید. بفرمایید. خانم سمان شما هم باید شروع کنید، دفعه پیش ساکت بودید. بفرمایید. خانم سمانه بفرمایید لطفاً. I don't come from a large nuclear family. I have just an older brother, and we get along well together.
That's actually, he moved about 2 years ago. He moved out and he settled down in Tehran, in Tehran, and and he became independent. He brings home the bacon, and if I want to talk about about myself, I can say I inherited my temperament from my dad. However, I inherited my physical resemblance from my mom. عالی عالی عالی، خوب بود الان، واقعا این خوب بود، آفرین، مرسی. خواهش فقط میکنم. اون چی فهمیدی اون اولیه رو یه بار برام بخونی؟ Nuclear family. آفرین، نوکلیر، large بله nuclear family. درست، آفرین، من اشتباه شنیدم، عالی. نوکلیر فامیلی، بسیار عالی، ممنونم، تشکر، مرسی، خواهش میکنم. مرسی. بفرمایید خانم شادی. Well, I come from a four-member family, and my only sibling is my younger brother. Both of our parents work during the weekdays, so actually they both bring home the bacon. Talking about the personality, my bro and I are completely two different characteristics. We're actually sort of like we're actually the opposite of each other. Well, it's hard to talk about the physical resemblance. Many rather than say that I'm a mixture of both of my parents. I love the atmosphere in my family. I can really confide in. I can really confide in my family, and with my mom and sometimes my brother, we can, swap some juicy gossip sometimes. Yeah. عالی عالی، مرسی. این چقدر لذت بخش اینا رو میذاره کنار هم دیگه آدم صحبت میکنه، هم شما هم خانم سمانه، خیلی خوب اینا رو گذاشتید کنار هم دیگه. یه چیز دیگه هم که من یادم اومد، مثلا میتونید بگید there's 4 of us in our family، یا مثلا there's 3 of us in our family، نمیگیم we are 3 in our family، شما هم نگفتید، دارم مثال میگم. there's 4 of us in our family، مثلا there's 10 of us in my company، ما تو شرکتمون 10 نفره، این شکلی میگن. آفرین، خیلی خوبه، اینا رو راحت میتونید استفاده کنید و بگید. بسیار عالی، ممنون، تشکر. خب بچه ها، اینم درباره فرندزه، چیزایی که باید بلد باشید و استفاده کنید. این درباره سپورتسه، چیزایی که میتونید بگید و استفاده بکنید. و میرسیم سراغ 2 تا پارت 3. اگه یادتون باشه جلسه پیش من بهتون تمرین داده بودم. یه استراحت 10 دقیقه‌ای بهتون میدم که اگر این پارت 3 رو انجام ندادید الان بدید، صحبت کنیم دیگه، کلاسمون تموم میشه. میمونه 2 تا پارت 2 که باید اونا رو تا به اصطلاح جمعه برای من بفرستید، من چک کنم. الان این پارت 3 رو لطفا انجام بدید. اینه و اینه. 5 دقیقه میذارم رو این بمونه از همین الان. تو استراحتتونم کلماتشو در بیارید، کلماتش هم که اصلا کنارشه، جواباشو در بیارید. 5 دقیقه بعدی میره سراغ به اصطلاح سوالات بعدیش. آماده شید لطفا تا اینو صحبت کنیم و رپاپ کنیم و یه تموم بشه. آماده شید؟
خب بسیار خوب، خیلی هم عالی. کی آماده است اول درباره همین سپورتس اند کامپتیشن من ازش سوالا رو بپرسم، شروع کنه به صحبت کردن؟ هر کی آماده است یه مثبت بذاره. پس تو این 10 دقیقه و از پریروز تا الان چیکار میکردی؟ من مجبورم در مواقع ضروری به شما رجوع کنم. خانم شادی آماده اید؟ استاد من از اینترنت و سوشال میدیا شروع کردم. خب میریم اونجا. میرم استاد خسته شدیم. ببخشید اگر خستتون کردم، من خیلی معذرت میخوام. من وظیفه‌مه درس بدم، اینا رو یاد بدم. بعضی وقتا میدونم خسته میشید چون 3 ساعت هم از کلاس، ولی یه ببخشید. خب hello lady, I am going to ask you some questions about internet and social media. Well, the first question is this. Which websites are popular among your generation? When it comes to the websites with the most visitors and viewers, social media and video streaming applications shine in the eye. There are several reasons which lead to their popularity. First of all, they are a matter of communication. I mean, 10 years ago, communication was not this easy, and if you wanted to keep in touch with your friend, you have to write letters or maybe, travel a long way to visit them and so on. But nowadays it's not like that. And secondly, they are easy to use. They are very convenient, and not only kids, but also the elderly people can use them very easily and without any trouble. Thank you. Thank you so much. Is using the internet or social media, is using the internet a social or solitary activity? I couldn't agree more that using the internet is a social activity, but there are different aspects for the internet use. On the one hand, people believe that it's a social activity like me, but you can communicate with people easily, but on the other hand, some people don't value this virtual connection or this virtual activity because, they consider the communication as those eye-in-eye looks or those touches in the hands. So I think a middle position should be taken. We should be able to communicate with the people around us physically, but also we should keep in touch with, friends who are far away from us with internet. Thank you. How has the internet changed social behavior? Although the internet and social behavior are strongly bound up, but due to the easy access of internet, sometimes we forget about the real and actual social behavior. Sometimes we are in a get-together, we have all our friends around us, but we always look directly in our phone, and we don't pay attention to them, so that's not a good point. Okay. Should companies check job applicants' online profiles? It depends on it depends on which network they want to check the profile. There are some professional, some professional websites for these job applications like LinkedIn, and it's really suggested that the companies should check those applicants' profiles there. But, other websites like, for example, Facebook or Instagram, checking the profile there, I think can't be so helpful for them. Thank you. What will be the next big development online? I should think about this question. The next big development online is actually during this corona crisis, because we had the total isolation, and
the development is that we're taking courses online. Online courses didn't take so seriously before. And well, now that they are actually really modern, that they are really what can I say, popular now, is because of this corona crisis. So I think we already experienced our big development. Thank you. مرسی، ممنونم، تشکر. خب ببینید در ارتباط با سوال یک، خب درست، عالی، خیلی خوب. سوال دو، دوباره شما رفتید سر اینکه پیشنهاد بدید و بگید آقا این کارو کنید و این کارو کنید. سوال داره صرفا میپرسه که آقا اینترنت یه سوشال اکتیویتیه یا سالیتری اکتیویتیه، که بعد شما اومدی گفتید ما باید حواسمون باشه مثلا این کارو نکنیم اینجوری کنیم بهتره. نگفته what actions مثلا should be taken in order to، نگفته what should we do، نگفته what are the solutions. فقط از شما خواسته و میخواد بدونه که آقا به نظر شما استفاده از اینترنت سوشال اکتیویتیه یا سالیتری اکتیویتیه، همینو میخواد. حالا شما فقط همینو جواب بدید دیگه، شود نگید، اینو حواستون باشه. بعد یه بار دیگه هم دوباره با آلدور پاپات گفتید این رفته تو ذهنتون، یه ذره دقت کنید لطفا. نه درست شده، اشکال نداره. بعد how has the internet changed social behavior، اینو فقط از یه جهت گفتید که مثلا توی مهمونی‌ها و اینا مردم سرشون تو گوشیشون و نمیدونم با بقیه ارتباط نمیگیرن، درسته؟ همچین چیزی بود؟ بله. خب بهتر نیست مثلا حداقل از دو طریق بگیم؟ مثلا on the one hand these changes have been for the worse. As an example, consider a party 20 years ago in which all the people used to, have a chit chat with each other, talk about things and swap some, let's say, juicy gossip with each other. But nowadays, even in the best parties, people are just, checking their Instagram pages and working with their cell phones. On the other hand, these social, let's say, media have also boosted the social behavior. To explain more, about 10 years ago, when you wanted to communicate with a person who was very far from you, you couldn't have done anything but a phone call. But nowadays, you can have this live streaming video chat, and you can talk to that guy very easily and conveniently. So I guess these social changes have been both positive and negative. اونی که شما میگید واقعا درسته، من فقط دارم پیشنهاد میدم. خب این یک سوشال بیهیویر هست دیگه، این که من با به اصطلاح دوستم یا فامیلم که یه جای دوره، خب این به اصطلاح سوشال میدیا یا اینترنت باعث شده که من این رفتار اجتماعی بهتر بشه و بتونم با اونا ویدیو کال بگیرم، صحبت کنم کلی باشون. این یه نکته مثبتشه، اونم یه نکته منفیشه. اگه از دو جهت حداقل به مسئله نگاه کنید، ببینید تکنیک منه ها، اصلا هیچ اجباری براش وجود نداره، اما من فکر می‌کنم که اینجوری بتونید بهتر صحبت کنید. و در ارتباط با سوال 4 که خب کامل درست بود. سوال آخر این مسئله what will be the next big development online نمره نمیده، به خاطر اینکه next رو نگفتید، شما علانیه رو گفتید که کرونا ویروس و فلان و اینا. خب گفتیم نکستیه همین الانه دیگه، نکست دیگه رو ما نمیدونیم، ولی اگه بخوام راجع به بیگ دیولپمنت صحبت کنیم پس ما الان یکیشو تجربه کردیم، فایده نداره. حالا من به نظر شما احترام میذارم. ببینید عرض بنده اینه که سوال گفته next big development. خب این که کرونا ویروس اومد و ادویکیشن به اصطلاح آنلاین شد و اینا، این current developmentیه که ما داریم میگه next big development. شاید اگزامینر نمره بده، واقعا من چیزی مبنی بر نمره دادن در ارتباط با این نمیدونم، اما یه خورده کوهرنس و اون قضیه تو the point بودنه یه خورده شاید به مشکل بخوره. حالا چرا ریسک کنیم؟ شاید بهتر باشه که یه دیولپمنت دیگر رو نمیدونم مثلا ببرید توی AI، ببرید توی artificial intelligence و بگید که در آینده شما میتونی با موبایلت در خونت رو ببندی، یخچالتو گزارش ازش بگیری چی کمه، یه پیام بدی به نمیدونم مثلا سوپرمارکت دم خونتون، اون برات اجناس رو بیاره، بعد یه ربات بره دم خونه هم ببره مثلا وسایلاتو بذاره تو یخچال، گاز اجاق گازت خودش خاموش شه، همه اینا با تو از طریق اینترنت ارتباط داشته باشن. همچین چیزی مثلا این شاید نمیدونم نظر منه، حالا اگر که شما دوست دارید خواهش کنم. مرسی، عالیه، واقعا عالیه. این نکات خیلی نکات ریز و کوچولویی ان. بعدی‌ها اومده اید یا نرسیدید؟
نه دیگه 2 تا 5 دقیقه بود بعدی رو نرسیدم. 2 تا 5 دقیقه دیگه، یه 5 دقیقه یه 5 دقیقه هم اشکال نداره. برام بفرستید لطفاً حتما. خانم سمانم که دیگه خسته شدن و خیلی صادقانه ممنونم از این صداقتتون خانم سمانه بزرگوار که میگید خسته شدید. میدونم منظورتونه که فیزیکی انرژیتون رفته، اصلا مشکلی نیست. میتونید درباره همین اینترنت و سوشال میدیا بذارید به اصطلاح باز کنم اسپیکرتون رو، کدومش رو راحت ترید صحبت کنید، این یا قبلیه؟ اصلا همین رو صحبت کنم. همین رو بفرمایید. چشم. Which websites are popular among your generation? ایگوی حال شدم یه لحظه. راحت باش، عجل نکن، الان مثلا 1 دقیقه بهتون وقت، راحت باش. I think online shopping sites became so popular among the old generation because you can select everything you want in the screen of your cell phone, and you can order it and receive it at the door of your home, and online shopping sites make the shopping so easy. مرسی. پس جواب شما آنلاین شاپینگ وبسایتس دیگه برای بله. بسیار تشکر. Is using the internet a social or a solitary activity? Both of them, because everyone puts their own time on this social media, and interacting between the people needs the social activity. خب پس سالیتریش هم گفتی؟ بله دیگه. Everyone puts his own time, puts their own time on internet, and interaction between the people. بله. فرمودید post their time، متوجه نشدم. Spend their time on the internet. مرسی تشکر. ممنونم. بله درسته. حالا بیایید از اون on the one hand و on the other hand هم همینو استفاده کنید. بگید که using the internet can be both a social and a solitary activity. On the one hand, when you are on social networking websites like Instagram or Facebook, you are in a social interaction with other people, you are communicating, you are liking and commenting and chatting with them, which all of them are social activities. On the other hand, internet can be a solitary activity as well. For example, I myself spend 2 hours a day surfing the net alone in my home without talking to other people, so it can be both. ببینید on the one hand on the other hand مرتب میشه. یه خورده از اینا ببینید شما راحت دارید صحبت میکنید، حرفتون هم میزنید، از این ساختاره شکلی یه ذره استفاده کنید. مرسی. چشمتون سلامت. How has the internet changed social behavior? We cannot miss the important role of the internet in the society. I mean, actually, real life has been replaced with virtual life, and we can and the social media determine the norms of the society, and this one has positive points and negative points. One of the social media created a habit which people share their experience with each other, and other negative impact on the society. The negative point is its negative impact on health, because when you use your cell phone, you bend your neck, and this can harm your vertebral column. مرسی خوبه این. فقط
این تیکه آخر در ارتباط با سوشال بیهیویر نیست دیگه. بله دیگه لطفاً هم نرسید بیهیویر چیزی چون ننوشتم اینا رو همینجوری دارم میگم. فقط بدونید اینو دیگه، بدونید این بله بله نمیاد. خوبه. دوباره میگم من الان داشتم با خانم شادی صحبت میکردم، شنیدید دیگه، دو تا اصلی رو بگید. آن دی وان هند خوبیاش اینه، آن دی آدر هند بدیاش اینه، بگید خیلی راحت. یا حالا من هی میگم آن دی وان هند آن دی آدر هند، نرید سرم تا 5 تا آن دی وان هند آن دی آدر هند بیارید. یکیشو مثلا با وایل بگید، یکیشو بگید اینجوریه، یت بدیاش اینجوریه، یکیشو مثلا با ساختاره دیگه بگید که بهتون گفتم. بعدی should companies check job applications. اینو نپرسین، اصلا متوجه نشدم منظور سوال رو. منظور رو بهتون بگم. بله منظور رو بگین شاید تونستم جواب بدم. آره بعد اگر نشد بعداً جوابش مشکلی نه. میگه که به نظر شما شرکت ها باید اون درخواست شغل به اصطلاح نه اینجوری که نیستش، اون چجوری بهتون میگم، اونایی که میخوان یه جا کار بکنن یه پروفایلایی دارن دیگه، درسته؟ بله بله. مثلا میگم من میخوام برم یه شرکتی کار بکنم، من یه پروفایلی دارم، فیسبوک، اینستاگرام، تلگرام. اون شرکت آیا اجازه داره یا بهتره که بیاد مثلا پروفایل من چک کنه، ببینه من تو اینستام چیکار میکنم، نمیدونم تو فیسبوک هم چیکار میکنم، آیا این کارو بکنه یا نه؟ منظور این بود. تونستم منظورم برسونم؟ بله بله ولی خب من نمیتونم جواب بدم. باشه اشکال نداره. بله مثلا جوابش اینه well my answer is a definite no because I believe that what people share on their social profiles might not be completely true and based on their real life. As an example, I am a depressed person, but on my social media profile I look like a jolly convivial person, and it doesn't necessarily mean and guarantee that I am happy in my profile picture. Other than that, social media or social media profiles are mostly private. If companies do that, it means that they are actually violating privacy law, which I am completely in disagreement with. دو دلیل آوردم که چرا نه. یک، واقعیت رو نمیرسونه. دو، این که پرایوسی چیزاست، پرایوسی اون کارمندا یا اون جاب اپلیکنتس هست. What will be the next big development online? ببخشید صداتون قطع است. سوال آخر رو پرسیدین؟ بله میخواد دوباره بپرسم. میگم که What will be the next big development online? راحت باشید وقت بذارید. میگه که مهمترین یا بزرگترین دستاورد یا پیشرفت آنلاین بعدی چی خواهد بود؟ social media can make drastic reforms in the society. For example, in our country, social media induced the government to respond to difficulties which people contribute them, and the government didn't appreciate them. And I think perhaps some revolutions in the countries can occur with aid of social media. خب پس تغییر چی خواهد بود در آینده؟ من آخر متوجه نشدم. ممکنه اون ریولوشن هایی که توی جامعه اتفاق میفته به کمک سوشال میدیا اتفاق بیفته. ریولوشن هایی که ضد گاورنمنت و اینا انجام میشه. بله بله. اوکی خوبه بد نیست. آره خوبه. حواستون باشه فقط انکاونتر تلفظش رو دقت کنید. انکاونتر کاو قشنگ کانتر انکاونتر و بعدیش هم اکر تلفظ دقیقش میشه اکر نگید اکر. بله بسیار عالی، ممنونم ازتون، خیلی هم خوب، تشکر. خوبه. استاد ببخشید اگر آخری کلاس هستش که من اون بیمارستان سریع معرفی کنم اگر دوستان خواستن. بله این بیمارستان رفتوده هستش توی تهران قیطریه، بلوار اندرزگور، خیابان سلیمی جنوبی که با چون خدمات تنبخش خب گرون هم هستن، با هزینه های کمتری، چون بیمارستان دولتی هستش میتونن دوستان مراجعه کنن و از خدماتش استفاده کنن. خدمات توانبخشی هم شامل فیزیوتراپی، کاردرمانی، گفتار درمانی، روانشناسی، روانپزشکی و ارتوسپورتز میشه. چقدر جالبه. من که شما خودتونم فرمودید که آنونه واقعا
برای خود منم آنون بود این قضیه و واقعا بله. چنین چیزی وجود داره. مرسی از شما. خواهش تشکر میکنم. میکنم ازتون. خب بچه‌ها ما کلاسی که من باید درس بدم توش و بگم تموم شده، ولی کار شما هنوز تموم نشده. ببینید 2 تا سمپل پارت 2 مونده، یه دونه سمپل پارت 3 مونده، چند تا تاپیک بود که من گفتم باید بخونید اگر خواستید بر من اسپیکینگ بفرستید. به شما عزیزان وقت میدم تا پایان جمعه شب برای من بفرستید تا من وقت بکنم در طول هفته آینده براتون بفرستم فیدبک رو. پیشنهاد من اینه که قشنگ یه دونه آزمون وردارید برای من بفرستید اسپیکینگش، کلا 10 دقیقه رو وقت میگیره، چیز زیادی نیستش. اینا انجام بدید، تمامی اینا رو بخونید، تمرین کنید. امکان نداره نمرتون بالای 6.5 نشه، اینو من ضمانت میکنم اگر واقعا اینا رو تمرین بکنید. و اسپیکینگ واقعا فقط و فقط تمرینه. اگر که میخواید زبانتون و اسپیکینگتون کلا تقویت شه، بهتون پیشنهاد میدم سریال فرندز و بیگ بنگ تیوری رو بهتر کنید و بجویید، یعنی هر قسمتش رو 10 بار 12 بار ببینید، خیلی کمکتون میکنه. از این ساختارهایی که گفتم هم استفاده بکنید. سوالی هم داشتید 0937 117 92 93 یا خود من یا آقای آریا در خدمتتون خواهیم بود هر سوالی داشتید. و بسیار عالی. اگر سوالی هست بچه‌ها شادی و سمانه بپرسید، اگر هم نه که با آرزوی موفقیت برای شما عزیزان. شما عزیزانی که این به اصطلاح کلاس هم بودید و دیدید، حالا شما 2 عزیز که آنلاین بودید و همه عزیزانی که بعداً آفلاین میبینن، خواهشم ازشون اینه که اگر از این دوره خوششون اومد یه ویدیو بگیرن و در حقیقت بگن که توی این کلاس چه اتفاقی افتاد. من این ویدیوها رو استوری میکنم و توی به اصطلاح مارکتینگم و جذب بقیه بچه‌ها خیلی کمکم میکنه. یا اگر نشد نتونستید مشکل نداره، توی اینستاگرامتون منو تگ بکنید و منم استوریتون رو دوباره خودم ریتگ میکنم و میذارم توی پیجم و اگه برام کامنت بذارید، نظرتون راجع به کلاس‌ها بگید، ازتون ممنون میشم. موفق و معید باشید. سوالی هست بچه‌ها؟ سلامت باشید. شما هم همینطور، ممنونم ازتون. مرسی، دوره خوبی بود به خاطر اینکه شما هر چقدر سخت بود ولی اومدید و مشارکت کردید. ممنونم ازتون. مرسی به خاطر این مشارکت. تشکر میکنم ازتون. موفق و معید باشید بچه‌ها. وقتتون هم بخیر.